Ũmathio. Tembea na ripoti kuma kaũntĩnĩ ya Kitui, vala tũmanyĩthw'a kana nguthu ĩmwe ya amemba ma mbunge ya kaũntĩ ya Kitui vamwe na atongoi ma ene nthĩ aya kuma Kitui nĩmambĩlĩilye walan'yo wĩ mwanya ũla mawĩtĩte Linda Kitui na Kalonzo Musyoka. Kĩeleelo kĩnene nĩ kũthyũũka kaũntĩnĩ ya Kitui na ĩlembeta ya Ũkamba kwa w'onthe kũkũnĩa maleve ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka anyuvwe ta president wa nthĩ ya Kenya nthĩnĩ wa ũnyuvani mũnene ũla ũkĩte. Nĩ kwĩsĩla ũtongoinĩ wa mũnini wa spika mbungenĩ ya kaũntĩ ya Kitui, Nzioka Nzilu. Ripoti ĩno tũmbanĩw'e nĩ Dennis Mwendwa wa Tova. Maineena na andĩki ma maũvoo na ũtwaĩsya mĩatĩanĩo ya kĩũteti isionĩ syĩ kĩvathũkany'o sya kĩlio mbunge kĩĩ kya Kitui kya Katĩ, ĩla maminũkĩlĩilye kĩsionĩ kya Kalundu, maineena na andĩki ma maũvoo matongoew'e nĩ mũnini wa spika wa mbunge ya kaũntĩ ĩno ya Kitui, na ũla ĩngĩ nĩ MCA wa wodi ya Kyangwĩthya ya ũthũĩlonĩ wa sua, Nzioka Nzilu, na ũla wonanĩtye wendi wa kũkitĩa kĩvĩla kya ũmbunge wa kĩlio mbunge kĩĩ kya Kitui kya Katĩ, ũla ũwetie kana kĩeleelo kĩnene kya kwambĩlĩlw'a kwa walany'o ũsu nĩ ũthyũũka ikonyo syonthe sya ĩlembeta yĩĩ ya Ũkamba makũnĩe maleve ndongoi ya kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo wa Musyoka, nzikayonĩ syake sya kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ wa ya Kenya. Kwoou twĩthĩa tũkumaala tũlinde Kitui mbee kwa kwosa kura sitũ kwa kũlikĩlĩĩlwa na kũvũthĩĩsw'a, ũkĩthĩa Kitui kĩilye tayo dustbin ya reject. Ũkĩthĩa nĩvavikie vandũ Kitui wĩthĩe tũketewaa mũsyĩ nĩ kamii na mboso twĩ twakũne kura. Na wathi Ol Kalou ũkĩthĩa metewe ĩvula, metewe kĩtanda, metewe mattress, metewe ngasi, metewe ngili itano itano kĩla mũndũ. Kwoou Kitui tiyo dustbin. Na matwĩa twambĩĩe kũlinda Kitui, tũlinde Ũkamba, na twĩlinda Kenya. Kwoou kĩla twambĩĩsye suo na aheshimiwa aa me vaa na ala angĩ mate vaa na andũ ma Kitui nĩ kĩndũ kĩtawa Protect Kitui. Kwoou nĩtũũtavya andũ ũla ũkweli tũlinde Kitui, tũlinde kura sitũ, nĩ kenda ndatĩka ya mũsyĩkĩo kwake Stephen Kalonzo wa Musyoka tũkwate ũtongoi mũseo. Na ithyĩ tũkumaala twatavya andũ na twĩmũkũnĩa kura. Nake mũnini wa ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya kaũntĩ ĩno ya Kitui na ĩngĩ nĩ MCA wa wodi ya Endau Malalanĩ, Doctor Erastus Mbono, nĩwavũthĩĩsya ĩseso ĩla yĩthĩĩtwe yĩitwaĩw'a nĩ amwe ma atongoi ma Kenya Kwanza ĩlembetanĩ ĩyo ya Ũkamba ya ũkwata mbau amwe aitũ maũndũnĩ ma ũtandĩthya waweta kana ĩsu ta nzĩa ĩmwe ya ũtũmĩka nĩ watũla mũtĩ amwe ma atongoi ĩlembetanĩ ĩyo ya Ũkamba ala methĩĩtwe maitũmĩka kũvakanga ndaka ndongoi ya kyama kĩu kya Wiper Stephen Kalonzo wa Musyoka. Kũu aimenda ene nthĩ maikalata ũlulutw'a na kũendeea na ũkwata mbau ndongoi ya kyama kĩu kya Wiper Stephen Kalonzo wa Musyoka nzikayonĩ sya kwosa ũsumbĩ wa nthĩ ĩno ya Kenya nthĩnĩ wa ũnyuvani ũla ũvanĩwe kũtwaĩwa mwakanĩ ũkĩte. Ũmũnthĩ nĩtwanthĩĩkya ĩseso ya kũtavya ene nthĩ ma Kitui kana mbaĩ ya Mũkamba ĩtongoesw'e nĩ Stephen Kalonzo wa Musyoka nĩ lasima ĩnengwe ndaĩa. Kasongo nũtũmĩie amwe maitũ ma mbaĩ yitũ moke mũthanganĩ wa Kitui kumanga Stephen Kalonzo wa Musyoka kwĩsĩla kwanthĩsya syĩndũ sya kwĩtwa empowerment. Nĩkũlya ndongoi isu simanye sisyaĩtwe vano na tũmantha ũtongoi wa Kenya. Kwa ũu syĩketĩkĩle kũtũmĩka naĩ kumanga ũmwe witũ ũla eetwe na Akamba avika kĩwango kya kwĩtwa His Excellency Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Nĩkũlya mbaĩ ya Mũkamba ũmũnthĩ, ũla ũndũ Ol Kalou manatwonisye mwelekeo, ano maitũ matũmĩtwe tĩmasomethye ĩsomo ĩmwe kĩsiasa. Kitui nĩ one term. Ngĩsalukĩlya itho ya maũvoo 97.7 Athiani FM kaũntĩnĩ ya Kitui, nĩ Dennis Mwendwa wa Tova. Athiani FM. MCA mwoloote mbungenĩ ya kaũntĩ ya Makueni, Albanus Wambua, ũla wĩsĩkanĩwe mũno ta Kansala Kana, nĩ wakũlw'a maũkũlyo na aandĩkĩthya ripoti na maovisa ma ĩsalũ kĩsesenĩ kya volisi kya Muthaiga vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Nĩ ĩtina wake kwĩkĩwa mbĩnĩ kwĩ ĩoo na vala wakomela kĩsesenĩ kya volisi kya Muthaiga. Ndatĩka yonthe kuma oyu, Kansala Kana aikwatiwe kumĩlw'a kotinĩ wa Milimani mũsyĩnĩ wa Ilovi na kũvingũĩwa ĩkoani kwĩ ũmũnthĩ kwakya. Kansala Kana ekiwe mbĩnĩ kwĩ ĩoo nĩ maovisa ma ĩsalũ e kũya kaũntĩnĩ Makueni, vala ũkũkonanw'a na kwĩthĩwa anaumisye ũneeni wa kũingĩanĩsya ene nthĩ. Athiani FM. Ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwendie silikalĩ ya nthĩ ya Sudan kũvetanga mwĩao wa kũlea kũthooa maianĩ vaa Kenya, aiweta kana ĩtambya yĩĩ yĩetete wasyo kwa aĩmi ma maianĩ vaa Kenya. Aineena kavindanĩ kala atwaĩĩsye kĩkalo na kĩtuĩ kya nthĩ ya Sudan vaa Kenya, Kamal Gubara, Kalonzo nĩũkũtũla mũtĩ silikalĩ kumana na kĩla ũwetie ta yĩemete kũsukumĩĩa mũongo ũyũ weekĩiwe nĩ nthĩ ya Sudan ũvetangwe, ũla ũkũweta ta ũete nthĩ ya Kenya wasyo wa mbee wa silingi bilioni 9. Because of the support by this government of William Ruto, that support their vision to the RSF. The government of Sudan had to react to that situation. We are an economy that relies heavily on agriculture. And if this government continues to exhibit hostility towards the government of Sudan, then this is the result. Athiani FM. Ngavana wa kaunti ya Makueni, Mutula Kilonzo Junior, ekũlya atongoi ĩlembetanĩ ya Ũkamba maneene na wasya ũmwe kũkwata mbau ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ose kĩvĩla kya ũpresident va nthĩ ya Kenya ĩtina wa ũnyuvani mũnene wa mwaka wa 2027. Mutula nĩwetie kana mbaĩ ya Mũkamba yĩna ĩvuso ĩseo ya kũkwata kĩvĩla kĩĩ. Daniel Maingi na ripoti ĩno. Aineenea kyathĩnĩ kya kũnengane maeema kwa ikundi nthĩnĩ wa woti ya Kilili, Ngavana Mutula nĩwavũthĩĩsye vanene atongoi ala menthĩĩtwe maikwata mbau silikalĩ kuma kauntinĩ ya Makueni, aimaweta ta matenthĩĩtwe na wendi mũseo kwĩ ene nthĩ ma kaunti ĩno ya Makueni. Embwa kana nĩwalea na Kaloki, o na Satani ya Cook amũlea ũũ. Mũndũ ũsu nĩmwĩsĩ, na amũkũlya makũlyo ĩla wavangĩtwe kũsikata Jessica kotinĩ. We, o na embwa tiye mũndũ ũsu tũimũtia kaunti. Aivasika. Na mũndũ ndakwĩa, anaĩ mũingo myaka 4, atw'ĩka gavana, akamũete asũngũ. Nyina aiw'o. Andũ ala me ĩno ma M-Pesa Foundation na asũngũ, no manye sivitalĩ ti yo yoka. Nĩtũnaminie Sultan, andũ ala muona maiweta Kalonzo. Ve mũndũ nĩneew'ie asya metie Wiper yathela, namanya mũndũ nĩwakwatwa nĩ ndũũ. By the way, ndũkakengwe kana ndesĩ nũkũvalũka. Nĩwĩsĩ, ala maendaa mosaa nzukũ makatwaa kũya. Manosie nzukũ kwenyu, matwaa kũya, meethĩa we mũndũ ũũ ona kĩvĩla kya ũkanga ndakwata. Nĩkyo kĩtumi makwatiwe kyũa. Oo, nĩtũũmina Wiper. Oo, Kalonzo neekie ata? Kalonzo nũkomanie na Mũsumbĩ Ruto. Mavosya taa, masya nĩtũvoisye taa nĩ kana Kalonzo aende State House. O w'ongo. Ngavana Mutula o ta ũu nĩwaweta ta atongoi ma ĩlembeta ya Ũkamba nĩmeyũmbanĩtye kũĩkĩĩthya mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nũkwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ mũnene wũkĩte. Ĩndĩ yonthe nĩyĩwie nthĩ, na yoonie mavĩndũka ĩtina na mbee ũtee, meethĩa mũndũ ũla ũte ndono ũtaaosa kalamu ka mũndũ, na awetea mbesa sya mbunge andũ manengawa ikwatene. Kalonzo ndaawetewa syĩndũ syĩ lĩu, na nĩkyo kĩtumi nthĩ ĩno ĩkwenda mũndũ w'a Stephen Kalonzo wa Musyoka, na tũimwĩtĩsya kula no mũvaka mwĩyove kavyũ kũlĩ mwĩkale ta mũno wa ũkalaũ. Mũiketĩwe kũvĩndũka andũ ma matindĩko. Paa vai Kasongo vaa. Paa vai Ruto. Nĩ kenda wĩthĩe nake twamũtwaa Kajiado kana Kisumu ena vinya. Nĩw'a tũyĩka ĩsavu, na nĩenda nĩmũtavye Akamba, nũndũ Akamba metw'ĩkĩka twĩvikĩte milioni 4. Nĩ ũvũngũ. Ĩsavu ya Kenya yĩasya Mũkamba nĩwe mbaĩ ya katano Kenya. Wacha tuwaambie kwa kauli moja wasikie vizuri. Hiyo kishindo wanasikia inaitwa Stephen Kalonzo Musyoka. Mchana ama usiku, tutasimamisha Kalonzo Musyoka ili tukomboe Kenya. Na si tafadhali. Kwa hivyo hiyo pesa kidogo mnaleta huku, hata kama kulikuwa kura moja inapotea, hiyo 200 tutakula na shauri yenu, because huku Makueni na Ukambani hakuna kura zenu. Ngĩlivoti ya Athiani 97.7 kuma kauntinĩ ya Makueni, nĩtawa Daniel wa Maingi. Athiani FM. Kwĩkwatĩw'a kwĩthĩwa na ũnyuvani mũnini kaũndĩnĩ ya Kitui nthĩnĩ wa kĩvĩla kya MCA wodinĩ ya Mĩgwani, kĩlĩonĩ mbunge Mwingi ya ũthũlũnĩ wa sua kaũndĩnĩ ya Kitui, nĩ ĩtina wa ũla MCA wa wodi ĩno, Ariston Maluki, kũtia wĩa na kwĩthĩwa kĩthitũ kwosa mwanya wa clerk mbungenĩ ya kaũndĩ ya Kitui. Nĩ ĩseso yĩtongoew'e nĩ spika wa mbunge ya kaũndĩ ya Kitui, Kevin Kinengo Katisya, Dennis Mwendwa wa Tova na I, Harrison Maluki Mawia, do swear that do swear that I shall always I shall always truly and diligently truly and diligently serve the people and Republic of Kenya serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Clerk of the County Assembly. In the office of the Clerk of the County Assembly. Nĩ spika wa mbunge ya kaũntĩ ĩno ya Kitui, Kevin Kinengo Katisya, kamwe kala ĩtongoesye ĩseso ya kũĩthw'a kĩthitũ kwa kalanĩ mweũ wa mbunge ya kaũntĩ ĩno ya Kitui, Harrison Maluki Mawia, na ũla e MCA wa wodi ya Mĩgwani, vala ineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kũĩthw'a kĩthitũ kalanĩ ũsu mweũ wa mbunge ya kaũntĩ ĩno ya Kitui, Harrison Maluki wathana kũthũkũma e mũamba na athũkũmi ma mbunge no kana kũtonyethya ambunge ma mbunge ya kaũntĩ ĩno ya Kitui kũthũkũma wĩa woo ũndũ vaĩlĩte. Nĩnamina kũĩthw'a kĩthitũ nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩnambĩĩa wĩa. Kĩla ngwenda ũtavya andũ ma kaũntĩ ya Kitui na County Assembly ya Kitui, ũno ti ũvisi wakwa na ti ũvisi personal wa mũndũ, nĩ ũvisi wa ene nthĩ. Kĩla ngwenda kũmatha, Nũndũ vaano wĩa wakwa nĩ kũthũkũma vamwe na spika wa mbunge tawe chairman wa board ĩla ĩthĩawa yũngamĩe maũndũ ma mbunge. Wĩa wakwa nĩ kũsupport staffs sya mbunge kũhakikisha kana syĩna capacity ya kũsupport honorable members nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩmathũkũma wĩa woo nesa na kũsyaĩĩsya mbesa sya serikali wĩthĩe nĩsyatũmĩka nesa. Na nĩngũmwatha kana nĩngũthũkũma wĩa ũsu tũkwatanĩe na aheshimiwa onthe, spika na members monthe ma staff. Kĩmĩao, spika wa mbunge ya kaũntĩ ĩno ya Kitui nĩwatangaasa ĩana ya MCA wa ward ya Mĩgwani kwĩtha yĩ ĩthei, vala waandĩkĩa nzama ya ũnyuvani na mĩvaka ya IEBC nthĩnĩ wa mĩthenya 90 mavike na ũtwaĩsya ũnyuvani mũnini nthĩnĩ wa ward ĩsu ya Mĩgwani na ũsakũa MCA ũngĩ. Harrison ane MCA wa Mĩgwani, ĩne lasima ambe kũresign ta MCA wa Mĩgwani katũme kĩthĩ kĩthĩ. Kwoou Harrison nũnaandĩkie valũa ya kũresign, na kĩmĩao ya katiba ka Kenya, MCA nũtiaa kĩvĩla aandĩka valũa ya kũresign kana ya kwasya nĩwathũmũĩa wĩa. Na mheshimiwa nũnaandĩkie valũa ĩsu kwĩo wĩo. Na suo nĩnaandĩkĩe IEBC ngũ declare vacancy kana ngwasya vena ũthei katika kĩvĩla kya MCA wa Mĩgwani. Ngĩsalukĩlya itho ya maũvoo kuma mbungenĩ ya kaũntĩ ya Kitui nĩ Dennis Mwendwa wa Tova. Athiani FM. Mũnini wa President Professor Kithure Kindiki enda nũvĩĩe kyama kya DCP Rigathi Gachagua amũnenge ndaĩa, aiweta kana we ndaamũvũthya ĩla waĩ mũnini wa President. Aineenea kĩsionĩ kya Irundu kaũntĩnĩ ya Meru, akomanĩte na imwe sya ndongoi sya aka kuma Meru, nĩwetie kana we ta woosie ĩvuso ya kwĩthĩwa e President nĩ kenda kũendeea na ũsukumĩa maendeeo kĩsionĩ kya Mount Kenya. Ripoti ĩno tũmbanĩiw'e nĩ Stanley Mutua. Siku ile ndugu yangu Mheshimiwa Rigathi alikuwa naibu wa rais, mimi nilikuwa waziri wa usalama wa taifa. Hakuna siku hata moja mimi nimemletea madharau akiwa naibu wa rais. Mimi nilikuwa msituni napigana na Al-Shabaab. Mimi nilikuwa huko North Rift nikipigana na magaidi. Mimi nilikuwa busy mambo ya security siku ile alikuwa naibu wa rais. Na kwa bahati mbaya ile kazi yake ikaharibika kwa sababu alikosana na wakubwa wake, akakosana na wadogo wake. Saa hii mimi nataka nitangaze hivi, mimi mahali hatukubaliana ni wakati aliniambia ati kwa sababu amekosana na mkubwa wake ati tutoke kwa serikali. Mimi nikamwambia hapana, serikali ni yetu, tukae kwa serikali, hata matatizo ikiwa tuwe na matatizo, lakini tutatue matatizo tukiwa ndani. Na hapo tu ndio hatukusikizana. Yeye akakasirika, akatoka nje, na mimi nikasema kwa niaba, kwa sababu hii kiti haikuwa ya mtu, ilikuwa ya jamii na ilikuwa ya Wakenya. Mimi nikasema wacha nishikilie hii kiti ndio watu wetu wapate barabara, wapate maji, wapate stima kutoka kwa serikali hii. Athiani FM. Nĩ itho ya maũvoo mũkĩsya kũliku mwendo wa saa 3 kĩokonĩ, saa 4 nũkwata itho kwa nzĩa ya ũkuvĩ nĩ ta wa McDonald Ũmathiũ. Yĩ itho ya maũvoo kwa ũliku, na nũndũ mbaĩ ya Mũkamba nĩ nene, mbaĩ ĩno ya Mũkamba ĩsalukĩlaw'a nĩ itho ya Athiani.